NC Hill Autonomous Council MEC Kilik Aphang number 17 Garampani constituency Chota Langpher polling station along BJP Atumpen Wood Kehang Amai Kepadopon Kongkat picture production present a hinpen share pu alun arjan taralang so along mohor kinep ke pangcheng Dipu rong marjong arong thongkepra hini angdeng rong marjong arong amhang ke thek arni ketalon Karno ada bertang peneli bertar hanwang thare harmony be non bertang ton pen arjik tha Kedam tang ar ko ni phai kre ni pen ni phai kre ke thom arni an NC Hill Autonomous Council MEC Kilik Aphan number 17 Garampani constituency Umrangso BJP asong pen ka chitoidun abangphu Dinis Teron apartment Choto Langpher polling station pen danglok pregjam polling station along wood kerek amai ke padopon aberta pherang ke pen ka news channel along berta nang pale Bangso Mailo Alui Sarpo Aman Pen Karbianglo Autonomous Council EM Lun Sing Teron Chitong Dun Lapen Alui Aman Pen Karbianglo Autonomous Council MEC Dor Sing Rohang MEC Richard Tokpi Lapen candidate Dennis Teron Pen Anparta Ongdung BJP Asong along Klembang Hubang Pia Tum Chitong Dun Pen Wood Kerek Amai along RDP Dun Mailo ka Chitong Dun Alia Tum Pen Lamthe ke Jai Pon ke Kingam Tan Lincoln Ket Krip Hoan Congress Asokar Kachari Pomakun Karbianglong Lapen NC Hill along Sitame Thangnat ka Jingthul Ave Kiduk kilak arada phang thangnat akirap kipi bajir pon awi kusi lam theki jai ongdung akirap lapen kaching thul awar sai kilong ji aphan BJP asong pen kachitoy dun abang mate candidate Dinis Terona phan wood job pen kipahai ji aphan RD doklong alam the hai hoi mayalong ke jai padu tum che thadun da hola ki rem dia candidate aphan yo silitum jong dun rom pulo de ki luksan ji ke hilitum bodon na le ta silitum la da ka do ka we do anakar bia tum ta onama sarkar ke do oma candidate alom hilitum cherap tum si bahai de ta pi ba alangli sitami mu pen che than lo alangli ke chief minister pen himonto biswa sharma pen state president pen sta alangli ke isa line ke do tang lasi pini laso national party rom ruling party rom ta alangli ticket ke long tun ke lang lasi ili tum nona poro hut ke kachira pen yang polo doana kar biya tum sidade kadu eta tum chira pen ko हम लोग का डेवलपमेंट चाहिए है कि नहीं रोड चाहिए और वो पानी चाहिए इलेक्ट्रिसिटी चाहिए ये सब डेवलपमेंट होने से हम लोग को दिनेश भाई को जिताना होगा इसलिए आप लोग को अनुरोध करता है इसे दोनों तुम कदू बेटा जेलांग रपेट नंको नॉर्मा के इले तुम लासो NC Hill along लोग जी BJP गवर्नमेंट दोजी लासी नॉना बांके इले तुम मांगू हेपिन पेन alang pan pahai dunsi इले तुम उमरांगसो हवारका आंतु से के पचिनी हो नांगी अपने तुम क्लेम नहीं दोन माले तुम Asi itu masong jab bom pe nakan ulo ke claim ke dam ke Bharatiya Janata Party along ke ini samdin ini je BJP along ye mandu lo ni motlo boile nang je rel sanalam kali don bali ini ili tu manor Prime Minister Narendra Modi je rat aphan kela ini asona scheme e swarlo tu kana sapi maraphan arleng ke saraphan lu charli aphan lahaya war sai ji ili tu khan ilang pon ili tu dak bang amar sai tu nangji asi kapre mo pe nang than ulo nilihin be than uji lasana thai ta belo ahok pe dalang mangke ili tu non ke bang ji election bang ili tu sipahai tu nang Taralang so jutang aklam along Karbi ke along hakopen ke dotang ajutang ke pangthir ji aphan henu bahi ki bipon apot ar koi ni phai kre ke thom arni henu bahi ke thopon abirta pherang ke pen card news a channel birta nangpale KCS pen chipatir pi pon si taralang so jutang aklam along kidam tang 2018 aningkan GT chiklo ni phai sir cap pen henu bahi ki bipon pen ar koi ni phai kre ke thom arni hacha ke kan ke cheng arni si riso jang atum pen hacha kan pon si henu ahi ke thopon Karbi ke along hakopen ke dotang ajutang ke pangthir ji aphan KCS pen anin kanwang ta patopon ver po pusi pherang ke angno KCS amai phu Chandra Singh Kropen nang pachini dur hen ubahi ki bi la pen hen ubahi ki tho lage Karbi ke along isi kena sot la pen ke thena isi ajutang son athe hen ub la pen lukhi lage cherap lo tang hakuku Isu mimso tum jir ke dam raso jir ke dam bo mahut kenong kisin tang et sokrot lo non ko
ahok ahak bangki cite ciklo lasimo risomar atum jir cekak hut riso jir cekak riso cucu hut apan alu ahan kangtong lasimo labangso hen ruhi bider lo bodol labangso hen ruhi kitpo husi risomar atum jir cekak ko lapen rong asal hem tami hacakan kangko pini pen ke ilitung hacakan keceng jadi hacakan pulutang te lake lukhi lo me ban karcho lasi karbi po ana bangke adon tin arong tin sita lukhi lo me karcho lo pot milur me thek pen sita archo pon nang po la penili tu make manga mangkala henlo moarni pen piyo pen bangke don rap kaci humri jirpo kaci humri sita hacarui si nesupi ya tumbang ji mo hacarui ne ong hem cedam ji mo hacarui ne jirpo wangji mo hacarui wa hala sofan him sang per penceng lok kicho kijun ammo kaci si kaci dang la suka padu ponje pansi karbi jutanga song pen bangke kedo an karbi ala rapan isi abir ta kapang dak ondolo je ningke kadwe karbi ke tuna bangke lempon de ko share po alun arjan kongkat picture production ahin pen kason se ponji aphan ar koi ni phai kripli arni difu darlang su jutang klam along mohor kinep ke pangcheng amai ke padu pon abirta pherang ke pen card news sa hemalong birta nang pale Prodip Group pen kachapahim pupon amay along alui aman pen karbiang lo autonomous council em rup sing tiron KCS amay pu chandra singh Group Karbi Film Society akonchun bang dilip pe lapen pinan karbi alam arjan along kachirap dun atum chitong dun share po alun arjan producer lake sangpi basapi timupi so mohor bang itu pi nji kali purutang te ili tum la so mohor ke me pedong sa hokka tawai ithan te purutang te lagat pel ili tum ajutang aphan akan hokka karu kali sini kai ke nji the selected Inilah herangkia tundu. Director Prodip Group playback singer Prem Terang Nitu Timupi Milmili Rong Pipi Lapen Kaceparjan Ponji Atum Laki Roman Teron Rajib Be Alva Teron Langkai Group Atulin Togbipi Kadom Togbipi Nirmali Teron Pi Serdhun Tisupi Jivika Timupi Atum Hemno Bangso Alun Arjan Rat Angno Kepaklang Ponji Lake Kebangji Prikebra Pho Angdeng Karbi Youth Festival alongsi Paklang Ponji Busi Pachini Pon Nan malang sopor han bertamu don ponik sina Please tap in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001863 Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diffu. Aturkimi Academy, Diffu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 am to 1 pm. Aturkimi Academy, Diffu, Rukasan, Amlapati, Diffu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Aturkimi Society. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hiti kulat along long pon ikji. Kang tirtang kijun alang tharwe alang
Theso alang, kecho ajam tu, tharmit aduk, Thelua kreng, Chitronola, Upthor pen chenglok ong dung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihina mupi putat bertalong wang thulu. Dipu rong marjong along arkoi ni phai kreke thom arni. Ada porphai troxy apor pen thongkebra hini angde. Rong marjong arong amhangke thek arni katalon pon abirta pherangke pen kat news sa malong birta nang pali. Ada porphai troxy apor pen long kumar killing pen lama ingthur ponsi apitu chikimo asaita deng pontu. Ada porphai sirkep apor pen ason ke batu aja mekta pado pon. Porphai krisi apor pen rat amapi ki paman pon akhut rong marjong Development Youth Committee achun bang enjoy tisu pen kachari pon amai along dunmai pu amir be pensi mai alam the jai pon an parta arning gangsam porphai pho apor pen lunkan amalin sitame pado ponsi jai mek mesen exam tin pen kapachun pon abirta ripun lo to nilimen ke moja sing tiso dak rong marjong secretary lo lapen nilinon kedam tang town committee along tamen nili wardong 12 5A along nili ke thudun candidate lo lasi nili tumpi nila dak rong marjong ningkan thom kep rahini ki playing am hang thek ani ka talon pon laken nili tu pining pudet kali pining pen ningkan kan lo ne bang sorong chuk kali tang mensing tiso lapen samsing hanse bang sorong nil tum hanang cerap tekang pen nil tum sorong pu kembom dambom pen non pu an nil tum ningkan thom kep rahin ki pleng lo pining kedam tangan shot kali non ki wang hilang an tame litum lason nang thak si ining siviat pen same ilitum klem pon si ilitum pachun pon nangji putan nil tum chingwai pon Guwahati Chanmari along Arpugido Water Resource Chief Engineer Borsing rong pi aphan Denarong Angkang Bithilangso Polton rong pi amethanga rong along amat arkoi ni phaikre ke thom arni manpeng adona rapen chenglok ke ongdung araratum alang lipan karcho pona birta pherang kipen birta nangpali Karcho amailong alhisar po aman pen em prodip rong pi chetong dun manpeng alhui aman pen bablu bosmutari prodip ingti KLA amai pu suren kram salapen pen an manpeng kedo atum apor teng pen chetong dun Shipping yang pengkasih hapor terlalu nekasih orang nang dijumpu. Tengok itu ada kalau dia lo komnas council lo ada ini tungklaim nang tersialang lancar nang sipido. Chief Engineer Borsing Rongpi alang li bihek angko. Number 1 Bichilangso LP School along si Lo Charlie Dun, MU School Angdengki, Dongmoka High School along si Charlie Dun Lo. Lapen Dengao High School along Persi, alang li HSLC Angdeng Chipaun Dun Lo. Lapen Difu Gop College Dun Pen, Pini Arnian ke Guwahati Rong Supi along Chief Engineer Angho Chipalong Dun Lo. Alang li Methang Ahawar, Arat Adet Atum. Alang li Phat, Aman Apeng Pipen, Kangthum Karni Pensi, Karcho Padopon. Karcho Hol alang li Chorjoya, Terang Pita Chetong Dun. Mungkin nilipan ang ding pen welcome nang kurilo la juru parlo den arong bojar pen dang lo mungkin dak metang arong bang metang adim lo la pen ke dak rong asor kangbra tum rong asaratum mekara saratum risu eja mana kling sarpu aklim ami tum so la anani cerong pen pan welcome nang kuri la ke juru parlo nil phane nok be punang ne athene tum mang ke to ba theglong lo tukong nam pen ke wang moni mu pen ta nil tum 3 kilo bang nang than lo ba nang le tum tar julong lo je la da ke maduta do bang ave it is a protective for the animals dak mane animals nang etik mo do hai bang cita ajar no la ke nang don rab lo anna madaka tu rongasa dita sarana tu pen ni dambo la bang nemmo cita nilison thot kali nilpen an se la tum aru pen nang lang ko sin nilimu pen na than bom lo ningjil lo masih nilimathan lo nilipen an se aru muniklang tu tenang lipan ni rong asar to penang lipan nang li keng rin nang karchu mane nang lipan nang chong du ka son penang li nang li ning ge son nilike mu pen ta puluke nilike expression of boundary jud lablo
Mana lah unidal lo, mana lah sining ke pupe mati di la son thot lo. Si kita ding lason kemandun tek borsing rong pia pan ajoy ni ilitum non uwimi pan kang thur ponji lason tak thak si pamandun tek ji labangso ajoy ni si nilitum rong si rong gang bra pendang lok rong hangsar mikarasar la pente riso e jang pen nilitum cengrum pet pen la don trok kebra trok siarat si don pet pen si pinil litum ke boy arat pusitame litum jo jumu wedat pusitame litum la bangso program ke pacun ponji aphan si litum ing samjin pen pinia program sitame la cinthongon serong buraseng han se ke thana jone si alang li non angsong engineer sita ke mandun teke buraseng han se ai kha joini si alang li mata mandun theklo singro pita skulu dun da cepadu jone si alang li ta sakuri longlo nilita asabe sita nilita ke longdun ke da si la sontak hak portono rong ara sita me non haku hutke don krihini be non don troxike don trokera troxi aratum tando antar la an asumar lan akbar hiabi lahai akbar hije phansi nilitum cingrum petpen kacing thur thekji iglong atok kedo portono rong ke langsung atup pusi ni tumpan hakor ni pentacetang Thakur Viswanath Sadio Indoor Stadium Mega Sport Complex Hodwar Ranchi Jharkhand along 2018 lapen 2019 abha arkoi ni phai cap arni pen nephai cricket thom arni an nithom performance 64 national school game wusu championship angdung kiti ki pathupon along Assam wusu team atum gold medal isi silver medal hini lapen bronze medal hini kelongdun Directorate of Sport and Youth Affairs Jharkhand Ranchi Pen Patir P Ponsi 2018 lapen 2019 abha 64th National School Game Wusu Championship Under 17 lapen Under 19 Suarlo Tumaphan Nithom abha Alkoi Niphai Cap Arni Pen Kapatu Pangcheng Ponsi Niphai Krigathom Arni an Angdung Kiti Patupon Tanglu Angdung Kiti ke Patupon along Assam Wusu Team Atum Sensu Mate Free fighting ke patupon along gold medal isi silver medal hini lapen bronze medal hini longdun pangrum petpen medal pho an chipalong dun si asam aphan nongmi kewan labangsu ke chapate along ke longdun atum lake under 17 girls 40 kg weight category along korobi rajbongsi gold medal 56 kg weight category along chisila musahari silver medal under 19 girls 65 kg weight category along hongbari timungpi silver medal 60 kg weight category along Sunita Limbu bronze medal lapen 65 kg weight category along Bandana Musahari bronze medal anong e chipalong dun Pinpur me kedamtang aningkan Guwahati arong supi along kipadopon 63 National School Game Wusu Championship along ta Assam Aparman Karbi Anglong Asami Hongbari Timungpi silver medal chipalong dun si Assam lapen Karbi Anglong aphan nongme 1 lo alang lika chapate along silver anong e kelong dun abirta kelong pen Assam lapen Karbi Anglong pregjam ke patu atum ning arong chipirenti ada berta bang lepan sikang ton ponigla demi thangme kurwang thun